kawéntenan 615 rumah sakit ngamolihang rekomendasi penyesuaian kelas. Rekomendasi punika kamedalang, risampun Kemenkes ngamargiang panureksan majeng 2.170 rumah sakit sané nyarengin BPJS, sané kaaptiang prasida nincapang penataan sistem rujukan majeng pasien BPJS. Pinaka pamidabdab antuk nincapang kualitas miwah mutu ayahan pelayanan kesehatan rumah sakit, pemerintah kaangganin Kementerian Kesehatan ngamargiang panureksan majeng 2.170 rumah sakit sané sampun nyarengin BPJS. Kawéntenan asilnyané manut data kantos tanggal 27 Mei 2019, ngamolihang 615 rumah sakit sané karekomendasiang antuk ngamargiang penyesuaian kelas. Dirjen Pelayanan Kesehatan Kementerian Kesehatan Bambang Wibowo nyobiahang, kawéntenan rekomendasi penyesuaian kelas puniki manutin panglimbak data ring sajeroning fasilitas miwah sarana prasarana wiadin SDM sané wénten ring rumah sakit inucap. Manut Bambang, pemerintah sampun ngicénin panemaya galah majeng rumah sakit antuk nureksain yéning wénten kaiwangan ring data saha raris nglaksanayang revisi kantos tanggal 12 Agustus 2019. Nah, dari 2.170 rumah sakit yang bekerja dengan BPJS yang datanya dikirimkan dari BPJS ke Kementerian Kesehatan. Kemudian setelah dilakukan, apa namanya, perhitungan, ya, review dengan menggunakan dasar SDM, sarana prasarana dan alat didasarkan pada Permenkes 56 tahun 2018. Kemudian juga keluar KMK ya, ada pedomannya kan, pedoman review kelas juga ada. Itu ada 615 rumah sakit yang direkomendasikan untuk disesuaikan kelasnya agar gambaran kompetensi itu benar. Karena ini persoalan yang tidak sederhana dan menggunakan, apa, data yang tidak sedikit, maka agar tidak saling merasa ada yang dirugikan, itu ada kesempatan masa sanggah, ya, selama 28 hari. Ini diberikan kesempatan pada rumah sakit untuk melihat ulang, kemudian kalau ada yang tidak sesuai, itu nanti bisa melapor ke Kementerian Kesehatan. Manutin geguat sané sampun mamargi penetapan kelas rumah sakit manutin ring Permenkes nomor 56 warsa 2014 ngenénin indik klasifikasi miwah perizinan rumah sakit. Penetapan kelas rumah sakit kadasarin makatah baga panureksa saking fasilitas ipun marupa sarana prasarana miwah piranti saha SDM sané nagingin rumah sakit. Review rumah sakit kajantenang raja kamargiang inggih punika ping kalih nyabran warsa. BPJS taler ngusulang antuk ngamargiang review nyabran 6 sasih pamekas rumah sakit sané sampun nyarengin BPJS. Tiosan ring punika asil review inucap jagi kadadosang dasar indik penataan sistem rujukan pasien BPJS. Saking Jakarta, Juli Suwarta nguningayang.